nyo na pwede masisigo ba't ganto? Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal. Nilawan sinugal, ginapang minahal. Katagalan natutunan ko rin tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang pala patamatang alabang, kinalakihan na galing. It is better to be feared than loved if you cannot both. Sentiment will only color my judgment. I'm your guide to the underworld. Kanlang lalaki nga dili manigarilyo, dili mo tagay, dili laagan, dili chicks boy, ug labaw sa tanan, dili sugarol. Napa ba ni karon? Comment down below B kung taga-asa ka.